Pamiarsa, Kabupaten Tabanan kaicén amongan olih pemerintah pusat antuk nagingin pabuat pangan sajebag Bali salami pamargi periode El Nino. Kaulangan malarapan nandur taneman sané strategis sakadi padi, jagung, miwah kedelé utawi pajalé. Kepala Dinas Pertanian Tabanan I Made Subagia maosang sadurungnyané Tabanan kaulengang sida nandur pajalé kantos 15.000 hektar, nanging rauhé mangkin sampun mamargi kantos 8.000 hektar. Beciknyané tur antarnyané kawéntenan 8.000 hektar puniki, sangkaning sawatara wewidangan ring Bali kantun ngarepin kahanan méweh matetanduran, sané ngawinang Tabanan sida ngicénin wesanan sané ageng rauhé mangkin. Pemerintah pusat netapang anceng 22 hektar majeng Provinsi Bali. Antuk nyarengang 296 subak, tempek utawi kelompok tani anutin saking usulan calon petani miwah genah. Tabanan taler sumeken ring sajeroning nyokong pamargi program Inucap. Panglimbakan utawi distribusi kelompok tani puniki mamargi imbang sawewengkon Kecamatan Tabanan, utamannyané ring Selemadeg Timur, Baturiti tur Kediri. Program puniki kabuatang pisan ring sajeroning raksa produksi beras miwah jagung risampun nglintangin El Nino, nyanggra La Nina, sapisanan mastikayang kawéntenan pangan ring nasional. Puspawati, Bali Post, nguningayang.